Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ok atmayı öğreteceğim. Evet. Öncelikle okum yayımız. Gördüğünüz üzere. Bu da yay. Video başlamadan önce altta videoya abone olup kanalı abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ve videoya geçelim. Evet. Şimdi ilk önce adet okumuzu güvenlik sağlayın. Benim gibi bakın. Benim gibi böyle kanatmayın elinizi. Bir adet yay. Bir adet oku. Önce böyle şey gibi olması lazım, böyle gerilmesi lazım. Böyle okumuzun ucunda böyle aralık varsa bunu böyle bu ok yerine böyle takıyoruz. Tabi bu ortalayacaksınız bu ucu, yoksa yanlış atış yaparsınız. Elinizi de buradan değil, öğrettilerse size, buradan değil, birazca alttan tutup böyle yapıp atış serbest biliyorsunuz. Ben bir tane göstereceğim şimdi. Dediğimiz gibi oku yayı biraz aşağıdan tutup böyle tutuyorsunuz. Buradan böyle takıp dediğim gibi ortalayıp kaldırıp gergin olması gerekiyor böyle. Bakın. Oradaki hedef tahtası gördüğünüz üzere. Tamam. Buradan atlayıp da Toskova ve İskender izliyorsanız oradan da yapabilirsiniz. Ben şimdi atışımı yapacağım. İzleyin. Gördüğünüz üzere dikkatli ve güzel bir şekilde yaparsanız, bakın nasıl attım gördünüz. Bakın kaç tane vurdum. Görüyor musunuz? Burada da işte böyle ok, yay eğitimi falan videolar çekiyorum. Benim diğer videoda da suyu kaldırma kuvveti diye bir video. Oralara da abone olursanız sevinirim. Kanala abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Herkes görüşürüz ve bay bay.